Шейла Суру улица, улица 250 протяженность улицы Барар, Гравина, Джо, Вони Оборовка, оригинальный общественный фонд обратиться один царь, средства выделить на билет улицы Бар, Пачри, Аймани, Синдал, Саду. Пересы, что на билет, что Вони, Лила суш машин шла, бешено, пересы, Рамзан, на билетах, на сад, на билет. جووني عمركز قاحين سعره بخزنا ناقصين واترسين عره بغوص بحاخة أرغاش أروالله ديقني عقوه رمز على أصاب شرع كين قربو يعني عين دوت بدران وارتعني أحمد زود الشيء زفت التنايو من دقوق هو يقع وقفة الموسى الجيشيدو ويقع بشي حائل تنيوه ليس خلص مثلا دقوق لا لا